Satu device yang aku beli saat masuk ke trimester 2 yaitu Fetal Doppler ini. Jadi, ini tuh dipakai buat moms yang mau ngedengerin detak jantung janin kalian dari usia kehamilan muda sekalipun. Aku itu beli satu set, harganya 100 ribuan, dapat Fetal Doppler dan juga gelnya. Tapi ini belum termasuk baterai ya. Cara pakainya, gelnya ini dioles ke perut, terus hidupin Dopplernya. Udah deh, kalian tinggal cari detak jantung janin kalian. Di sini mom juga bisa ngatur volume detak jantungnya, jadi kalian bisa kecilin dan besarin. Oh iya mom, tenang aja. Sering-sering pakai Fetal Doppler ini nggak ada efek berbahayanya buat janin kalian kok.